a tiḥdayin, ay arrac, azul fell-awen. Ass-a, newwi-yawen-d tamacahut tettwassen mliḥ deg umaḍal. Nsemma-yas Tislit n udfel. Ihi, ddut-d yid-neɣ, ad s-teslem. Macahu! Ṛebbi ad tt-isselhu, ad tiɣzif annect n usaru. Ḥekkun-d zik-nni, deg yiwet n tgelda taqdimt n lqedma, yedder yiwen ugellid d iseggasen netta d tmeṭṭut-is, ur ten-id-irẓiq ara Ṛebbi di dderya, meɛna ur uyisen ara. Tumert n tudert terra-ten ttun aɣbel i ten-yecqan. Seg wakken agellid-agi yeḥkem s teɣdemt gar medden, agdud merra iḥemmel-it. Imezdaɣ akken llan, s ifellaḥen, s iẓawaliyen, s wid yesɛan d wid ixuṣṣen, ula d iqeddacen n teɣremt, merra sfilliten-as seg wul yeṣfan ad yesɛu dderya, ad yeɛmer uxxam-is, akken ad tkemmel tarwa-s di leḥkem i d-yewwi baba-tsen agellid uɣdim. Yiwen wass n tegrest, asemmiḍ ikkat ar yeɣsan. Adfel iɣelli-d seg igenni d imettulen n umeččim. Ddunit merra tuɣal d ibidi amellal. Win ur nesɛi asɣar i useḥmu, ad immet deg uxxam-is si ssḥiq n usemmiḍ ikublen tamurt. Massa tagelliḍt teqqim ar ṭṭaq n texxamt-is, tettreqqiɛ deg yiwet n tlaba iḍelqen ɣef yirebbi-s. Di tesga n texxamt-nni, lkanun yeččur d igermumen, tendeh deg-sen tmes s uṭerḍeq n yifeṭṭiwjen. Teḥma texxamt. Tasilt tuɣal ɣef yinyen, teɣma s tebrek n yiselwan. Seg wakken tagelliḍt truḥ deg uxemmem, tcewweq tmuɣli-s di ccbaḥa n udfel ara d-iɣlin ɣef yiri n ṭṭaq, ur tuḥtam, tenta-yas tsegnit deg uḍad. Din din, quddrent kra n tmiqwin idammen berra i ṭṭaq ɣef udfel. Imir kan, adfel-nni ibeddel ṣṣifa n yini amzun d iɛeqqayen n ṛṛemman mi ara fexsen ɣef ucwaw amellal. Adfel-nni ibeddel ṣṣifa-s tezweɣ n idammen. Dɣa, segmi tettwali deg-s iɛǧeb-as lḥal amek i d-iffeɣ uxaluḍ-nni s temlel d tezweɣ. Din din, yusa-yas-d usirem n umenni ar wul, dɣa tesfallet. A wi d-yufan Ṛebbi ad iyi-d-tɣiseḍ s uqrur ara yilin d bu teglimt mellulen am udfel. Ad truḥ s tezweɣ am yidim-agi iquddren fell-as. D bu icebbuben iberkanen iɣman am iselwan n tasilt-inu illan akka ɣef tmes. Imir, ɣas ad mmteɣ. Izzi-d useggas, Massa tagelliḍt irẓeq-itt-id Ṛebbi, tesɛa-d taqcict, tlul-d merra s lewṣayef-nni akken i d-tesfallet di tazwara. Taglimt mellulen am udfel, tettizwiɣ am idammen, imezran d iselwan am leḥnaḍ n tasilt berriken. Maca tagelliḍt meskint, tessufeɣ ṛṛuḥ makken kan i tt-id-tesɛa ar ddunit. Akka i d tudert. Simi d-izzi useggas ɣef tmettant n tgelliḍt, agellid iɛawed zzwaǧ, yuɣ tameṭṭut nniḍen icebḥen ayendin. Dɣa, seg wakken s-ifka Ṛebbi zzin, terna zzux, ula d tikli-s tuɛnen am tin ittcalin s ccbuḥ d ddḥuḥ di tmeɣra. Tugi maḍi maḍi ad teqbel ad tt-id-tmutel tmeṭṭut nniḍen di zzin, neɣ ad tt-tagar di sser, neɣ di ccbaḥa. Rnu ɣef waya, ul-is qesseḥ ayendin. Tagelliḍt-agi tamaynut tekseb lemri imseḥḥer, wukud tettemsefham, tettembaddal yid-s ameslay yal tikkelt ara tessiked udem-is ɣur-s. S zzux d tfenṭazit teqqar-as: "A lemri-inu ameɛzuz, ttxil-k, ini-yi-d dagi di teɣremt n tgelda, anta tameṭṭut icebḥen aṭas?" Irra-yas-d lemri: "Massa tagelliḍt, d kemmini kan, ulac tayeḍ nnig-m, ɣas kkes lḥir." Dɣa, Yal tikkelt ara s-d-yini akka, tagelliḍt tferreḥ, trennu azmumeg. Acku teẓra lemri-ines ur iskiddib ara, izga iqqar-as-d tidet. Si tama, tarbibt-is, tinna umi semman tislit n udfel, la tgemmu, tettimɣur, tettfekruruc, simmal tafekka-s tettnerni, simmal tettizwiɣ ccbaḥa-s ugar. Ad tiniḍ d lmalaykat i tt-iɛerken. Asmi tewweḍ 7 iseggasen di tezya-s, iḍḥa-d yakan ccbaḥa-ines tettemcilliɛ amzun d iṭij n tnezzayt, s timmad-is mi ara d-yali i udrar. D ccbaḥa yugaren ayendin ccbaḥa n tgelliḍt, tameṭṭut n baba-s. Yiwen wass, Massa tagelliḍt tessaked di lemri-ines imseḥḥar, tenna-yas: "A lemri-inu aɛziz, ini-yi-d, di tgelda kamel, tella tmeṭṭut i d iyi-yifen di ccbaḥa? Ini-yi-d tidet, ttxil-k." Irra-yas-d lemri: "Massa tagelliḍt, dagi anagar kemmini i icebḥen, maca tislit n udfel tekka-d nnig-m am yiṭij ɣef lqaɛa." Akken kan tesla tgelliḍt imeslayen-agi, termamez seg ufriwes. Din din, ibeddel wudem-is werraɣ. Syin, yuɣal d azeggaɣ si tismin ihewwjen ul-is. D tidet, tislit n udfel, asmi tebda tettaweḍ d tilemẓit, ccbaḥa s-yefka Rebbi ulac-itt anda nniḍen. Imezran-is ɣezzifit, berrikit, fzuzin am wid-nni n tegmert, mi ara ten-ikkat ubeḥri, ttarran-d amcilleɛ s tafat am yifer n ujeḥmum mi ara yeḍleq deg igenni. Ticenfirin d twejjatin d tizeggaɣin am yidim-nni yeɣlin ɣef ucwaw amellal, am teksumt tamelḥant tacebḥant am udfel yekkaw uzwiɣ. Daymi, di leɛmala-nni merra, ssawalen-as tislit n udfel. Tagelliḍt tufa-d iman-is nɣant-tt tismin, si zzin d ccbaḥa tekseb terbibt-is tislit n udfel. Tismin-agi merra uɣalent-as d lkerh. Tedda-tt fell-as am taklit, tessendeh-itt anagar ɣer yiqdicen-nni iweɛren, ilexxaxen, ɣef tfekka-s d ijerbuben, tḥeṛṛem-itt meskint ula di tlaba ilhan, ad d-tbin yis d tilemẓit gar teḥdayin d tezyiwin. Tagelliḍt tamaynut yuɣal ɛerqen-as lecɣal. Telha-d kan d ccbuḥ akked lbus akken ad teqqim d tilemẓit, ur d-tettas ara tmeṭṭut nniḍen nnig-s, la di zzin, la di sser, la di ccbaḥa. Dɣa tewwi-tt kan akken, tettidir di lexyal d usugen ilmend n ccbaḥa n wudem-is. D acu ara tt-yawin, d acu ara tt-id-yerren? D lemri-is kan i d arfiq-is, i d asirem-is. Simmal tettwali tageldunt tettfekruruc tfekka-s, tettizwiɣ teglimt-is, simmal ttnernint tismin-is ar lkerh, amzun d yelli-s n teɛdawt-is ayenni. Dɣa tettḥulfu am wakken d tisegnatin i s-d-ittawḍen ar tɛenqiqt, ḥebbsent-as nnefs. Am tin umi tewqeɛ tiẓit di taɣect, ur tṣubb, ur tuli. Attan ihi, la tettxembiṣ amek ara texdem. Ad temḥu later-is di ddunit. Yiwen wass, tsuma udem-is metwal lemri-ines imseḥḥer iɛellqen di lḥiḍ, terza-t s kra n tuttriwin n leɛnaya, tenna-yas: "A lemri-inu aɛziz imseḥḥer iɛellqen di lḥiḍ, ttxil-k, anta seg-nteɣ umi yeṣfa zzin d ccbaḥa ɣef tayeḍ, d nekk neɣ d nettat?" Yerra-yas-d lemri imseḥḥer: "Ala a massa, mačči d kemmini, d tarbibt-im tabiḥant, m teglimt tacebḥant, m tcenfirin tizeggaɣin, m ucebbub aberkan iɣman. Tislit n udfel tif merra tigellidin d tgeldunin yellan ama da ama anda nniḍen." Imir kan, tagelliḍt innerna lɣebn-is si tismin. Tufa-d tisensert amek ara tt-tesfeḍ gar wallen-is. Dɣa tfuṛes tagnit di leɣyab n urgaz-is agellid illan d inebgi di tgelda nniḍen. Tessawel i yiwen seg iṣeggaden-is, yusa-d, tenna-yas: "Ɣiwel, awi yid-k taqrurt-agi. Sebɛed-iyi-tt di teẓgi ayen umi tzemreḍ. Ur ḥwaǧeɣ ara ad tt-waliɣ dagi sdat wallen-iw. Enɣ-itt, ad tt-ččen iɣersiwen icerrawen. Meɛna ttxil-k, ur tettu ara. Awi-yi-d tafwaṭ-is di tqecwalt ad tt-ččeɣ d asfel. D wagi kan i d ttbut swayes ara amneɣ belli temmut." Aṣeggad ameɣbun yufa-d iman-is yewqeɛ gar ẓẓebra d tefḍist. Yewwi-d fell-as ad ixdem ayen i s-tenna, awal s wawal, ur izmir ad ixalef isendihen n tgelliḍt-ines. Azekka-yin tanzayt, aṣeggad yewwi yid-s taqcict tameɣbunt, tislit n udfel, ar teẓgi akken i s-tenna tgelliḍt tamcumt. Tarbibt meskint ur teḥṣi deg wayen i tt-yettraǧun. Tedda yid-s s lferḥ. Tɣil ffɣen kan s amerreḥ, ad tekkes lxiq ɣef wul-is. Deg ubrid, tleḥḥu, tettneggiz, tcennu, tleqqeḍ ijeǧǧigen. Mi sbeɛden ameccaq di teẓgi, aṣeggad-nni ibedd ɣer lǧedra n tcekkirt, iddem-d ajenwi si tedwat-is yellan tɛelleq ɣer wagus, izzi-d ɣer teqcict, ad t-irceq di tedmert-is tameɣbunt. Simi teḥṣa teqcict ad tt-ineɣ, terra-tt i lweɛd n yimeṭṭi, tewwet ɣef tgecrar, tenna-yas: "Ttxil-k ay aṣeggad-nneɣ, ur iyi-neqq ara, nekkini d taqrurt akken kan d-kkreɣ ar ddunit. Dɣa ur k-ɣaḍeɣ ara, anef-iyi ad rewleɣ di teẓgi-agi. Ad k-weɛdeɣ werǧin ad d-uɣaleɣ s axxam. Dayen, ur tettwalim ara udem-iw." Seg wakken tecbeḥ, tezyen ayendin, aṣeggad-nni yeḥnin-d wul-is, tegzem tasa-s si leḥzen d leɣben. Imir kan, iḍegger ajenwi-nni ar lqaɛa sdat iḍarren n teqcict, yenna-yas: "Ruḥ a yelli, serwel iman-im sya, ttḥadar iman-im seg iɣersiwen, acku tagelliḍt tḥettem fell-i akken ad kem-nɣeɣ. Dayen, nɣant-tt tismin n zzin-im. Ma tuɣeḍ awal-iw, azzel ayen umi tzemreḍ, ffer iman-im di telqay n teẓgi-agi. Ɣur-m, ɣur-m, anda d-tettuɣaleḍ ar teɣremt n tgelliḍt." Netta deg wul-is yeẓra tameɣbunt ur tessebɛad ara aṭas, mi ara tt-id-sriḥen iɣersiwen, ad cerrgen tafekka-s lqaqen. Ɣas akken, iǧǧa-tt terwel, maca ur ithenna ara wul-is deg wayen ara d-iḍrun, acku taqcict-nni tamecṭuḥt ad truḥ d asfel, nettat ur texdim kra iḍur. Dɣa di tegnit-nni, mi tella teslit n udfel tettazzal di teẓgi, werɛad d-ikfi uṣeggad awal-is, attaya tɛedda-d tzerzert ar rrif-is, tettceṭṭif tiskar n ccḍeb. Yenṭeq yenna: "Atah dɣa yewwi-d Rebbi ayen swayes ara selkeɣ iman-iw, ad rnuɣ ad selkeɣ tameɣbunt si lmut." Akken i tt-imenna i teffeɣ tekti-s. Yerfed abeckiḍ-ines ɣef tzerzert, yejbed zznad, yewwi-tt-id di lqaɛa. Din din, iftek-itt. Yeddem-d tafwaṭ-is, iger-itt di tqecwalt, yewwi-yas-tt i lalla tagelliḍt, d ttbut belli inɣa tageldunt. Yeǧǧa dinna tafekka-s ad tt-ččen wuccanen d yiɣersiwen nniḍen. "Tanemmirt ay aṣeggad-nneɣ," i s-terra takna. "Akka i d win ittaɣen awal. Awi-ten ihi i uḍebbax-nneɣ, ad ten-id-iqlu. Atah iɣli-d uqlal-iw. Ḥareɣ melmi ara ten-ččeɣ d asfel." Di tedmi n tgelliḍt, ma yella tečča tasa d wul n tgeldunt, atan ad tt-id-tecbu di ṣṣifa. Taqcict meskint tufa-d iman-is tḍaɛ di tlemmast n teẓgi-nni taberkant taweḥcit. Kra yekka wass, nettat d tikli, yeɣli-d fell-as lweḥc. Teɛreq, tettazzal am tderɣalt, ur teẓri tanila ara teḍfer, wala abrid yessufuɣen. Si lweḥc d tugdi, terra-tt i tazzla, ar sdat kan, amzun yella kra i tt-id-iḍefren. Yal tikkelt ara tsell i uskerwec n wafriwen, tesmicciw. Tettɣili d abɛaḍ n yiɣersiwen i s-d-izwaren ad tt-yečč. Dɣa simmal tesnerna tazzla, asennan yellan ijreḥ-itt, taseṭṭa yerxan tcerrew-as udem, tcerreg-as ajellaw. Idɣaɣen d ifuḍkiren drin-as tifednin armi celfxen iḍarren-is d idim. Tugdi terra-tt tettu leǧruḥ-is. Ur tḥulfa ara maḍi s ɛeggu yerza-d ifadden-is. Seg wakken tettazzal telhet, tessaki-d akk iɣersiwen izedɣen dinna. Dɣa, mi tt-walan di liḥala-nni, bɣan ad zdin yid-s leḥzen d leɣben i tt-id-isawḍen ɣer din. Nettat tettazzal, nutni ttazzalen, war ma iḥuda-tt yiwen. Skud ifadden-is mazal deg-sen tazmert, teṭṭef abrid srid ar zdat. Simi d-yeɣli yiḍ, dayen fergugin ifadden-is, ur tezmir ara ad tkemmel tikli. Meɛna, yelha rrezg-is. Dɣa dinna kan, sdat-s, tban-as-d yiwet n tɛecciwt tamecṭuḥt anda ara teddari ad tesgunfu. Tesṭebṭeb. Yiwen ur s-d-irri awal. Ɣas akken, tislit n udfel tdegger tawwurt, tekcem. Deg ugensu n texxamt, kullec iban-d meẓẓi. Maca kra yellan din zeddig, u yal taɣawsa deg umkan-is. Di tlemmast n wagens, treṣṣa tdabut n wučči. Tuɣal fell-as tgertilt n ubeḥnuq iruḥ s temlel am udfel. Ɣef tdabut-nni, rsent sebɛa tqeslatin timecṭuḥin. Yal taqessult kkant yid-s yiwet n tɣenǧawt, yiwet n tferciḍt, yiwet n tefrut, yiwen n lkas. Di yal taqessult tres teḥdert n weɣrum, ugar lkas iččur d aman. S teɣzi n lḥiḍ settfen sebɛa imeṭreḥen d imecṭuḥen, dlen merra s yecwawen mellulen am udfel. Tislit n udfel, mi twala akk lxir-nni ɣef tdabut, iɣli-d uqlal-is. Telluẓ u tfud. Teɛreḍ talqimt talqimt si yal taqessult. Teswa tajeqqimt tajeqqimt si yal lkas. Tura, tḥulfa i yiman-is teɛya, tebɣa ad tgen deg yiwen gar yimeṭreḥen-nni. Tufa-d yiwen i d-yusan kan ɣef lqis-is. D ameṭreḥ wis sebɛa. Tuxec iman-is deg wusu teṭṭes. Tuɣ iɣli-d yiḍ mi d-kecmen yimezdaɣ n uxxam. Nutni di sebɛa yid-sen d unkiben. Tteffɣen yal ass taṣebḥit s adrar, qqazen, ssekfalen s uqabac akken ad d-afen ureɣ. Unkiben di sebɛa, ssaɣen sebɛa tcemmuɛin. Akken kan tewwet tafat tisegwa n uxxam, ḥulfan yella wi d-ikecmen ɣur-sen. Nnan wa deffir wa: "Anwa yeqqimen ɣef txawit-inu?" Inna umezwaru. "Anwa yeččan di tqessult-inu?" Inna wis sin. "Anwa yeswan di lkas-inu?" Inna wis kraḍ. "Anwa yebbin di teḥdert-inu n weɣrum?" Inna wis ukuẓ. "Anwa iɛerḍen taḥelwiṭ-inu?" Isteqsa wis semmus. "Anwa isemsen taferciṭ-inu?" Inna wis seddis. "Anwa isxedmen tafrut-inu?" Isteqsa uneggaru wis setta. Amezwaru-nni yuɣ lḥal issaked akkin akka, iwala taletsuɣt deg umeṭreḥ-ines, isuɣ, inna i watmaten-is. Dɣa ḍefren-t wa deffir wa. "Anwa yeẓẓlen deg umeṭreḥ-inu? Anwa yegnen deg umeṭreḥ-inu? Anwa yegnen deg umeṭreḥ-inu? Anwa yegnen deg umeṭreḥ-inu?" Suɣen-d akken llan wa deffir wayeḍ. Anagar aneggaru deg-sen isusem, ur d-isuɣ ara, acku netta irumeq yiwet n tegruṭ teẓẓel deg umeṭreḥ-ines. Teṭṭes iḍes aẓayan. Yenna-yasen s lḥess: "Aset-d, aset-d, ad twalim!" Di sebɛa yid-sen, refden ticmuɛin, uẓen s ameṭreḥ n gma-tsen ad walin s lqerb udem n teḥdayt-nni. "Akka i d taqcict tucbiḥt, tabiḥant," ay nnan s yiwet n taɣect. Qqlen merra ɣer deffir s tikli n tfednin, yiwen uḍad ɣef yimi. "Cct, cct!" Akken ur d-tedduqqus ara si tnafa. Lferḥ-nsen yennerna ayendin. Daymi ur bɣin ara ad tt-id-sakin si tnafa. Ǧǧan-tt ad tkemmel taguni-ines anda akken tella. Bab n umeṭreḥ-nni deg teṭṭes tgeldunt, unkib wis ṣa, iruḥ ad ikemmel taguni-ines s nnuba ar watmaten-is. Mi yezri tasaɛet akked yiwen, ad iqqel ar wayeḍ, akken akken armi ilul wass. Ar tenzayt, mi d-tuki teslit n udfel si tnafa, ifrawes wul-is mi twala sdat-s sebɛa yergazen unkiben. Maca, nutni rran-as s leḥdaqa d teflest, dɣa din din tefhem iman-is, ulac tugdi fell-as. Kra ur tt-ittaɣ, ur tt-ittxaṣṣa. "Amek i m-ssawalen?" i s-yenna umeqqran. "Nekkini isem-iw Tislit n Udfel," i s-terra. "Amek armi d-tufiḍ iman-im dagi ɣur-neɣ?" Dɣa, imir kan teḥka-yasen tadyant-is. Seg wakken i ten-tɣaḍ, msekkaden allen s allen, syin huzzen iqerra-nsen, rran-as: "Ihi, ma yehwa-yam, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ iqdicen n uxxam-nneɣ, asewjed n wučči, tarda igerwajen d icelwaqen, axiḍi d ureqqeɛ. Ma tqebleḍ ayen i m-d-nenna, ad tbeddeḍ s tezdeg n uxxam, tzemreḍ ad teqqimeḍ yid-neɣ, ayen tebɣiḍ, ulamma d kra ur kem-ittxaṣṣa. Ad tiliḍ am tgeldunt. Ad kem-yeɛǧeb lḥal mliḥ mliḥ, ugar seg wansi d-truḥeḍ, lḥif yezrin fell-am ɣas ttu-t." "Aql-i qebleɣ s wul zeddigen," i sen-terra teslit n udfel. Dɣa, seg wass-n, tedder yid-sen, u tbedd fell-asen amzun d taqeddact-nsen. Nutni, yal taṣebḥit tteffɣen s adrar anda qeddcen. Ur d-keččmen ara s axxam alamma yeɣli yiṭij. Tameddit, ttafen imensi yewwa ihegga s ufus n teslit n udfel. Deg wass, tettɣimi weḥd-s deg uxxam. Nutni, yal tikkelt ara ffɣen, qqaren-as: "Ha, ɣur-m ad teffɣeḍ i tewwurt, amar ad kem-twali tgellidt tameṭṭut-nni n baba-m. Mebla ccek, ur tettɛeṭṭil ara ad teḥṣu belli dagi i teffreḍ ixef-im. Tezmer ad kem-tneɣ, nekkni ur nẓerr. Ihi, ttaɣ awal, ur leddi tawwurt i yiwen." Tagellidt, tameṭṭut-nni n baba-s n teslit n udfel, simi tečča tafwaṭ n terbibt-is, dayen tekkes ccek belli ulac tameṭṭut nniḍen ara s-d-yekken di ccbaḥa di teɣremt n tgelda. Yiwen wass, tennefḥas-d deg uqerru, tessaked di lemri-ines imesḥer, tenna-yas: "A lemri-inu uḥdiq aɛziz, ttxil-k, ini-yi-d dagi di tgelda, anta tameṭṭut akk i icebḥen?" Am tannumi, yerra-yas-d lemri: "Massa tagellidt, dagi di teɣremt n ugellid, ulac tin d-ikkan nnig-m. Maca, tislit n udfel dihin deg udrar, izedɣen sebɛa wunkiben, tif-ikem ccbaḥa, ma drus, agim n tikkal." Imir kan tefrawes, acku teḥṣa lemri-ines ur iskiddib ara. Din din, terra-d s tamawt belli aṣeggad-nni ikellex fell-as. Tislit n udfel mazal-itt tedder. Ihi, seg wakken nnernant deg-s tismin, terra-tt i lweɛd n uxemmem amek ara tessiweḍ ad tekkes iziɣer-is di ddunit. Acku ma yella mačči d nettat ara yezgun d tucbiḥt di tgelda, atan ad ttezzment deg-s tismin, ur tettett, ur tettess, ur teggan, ur tethennay, ur tettissin tudert n talwit. Akka ad tettnusru s lehlak alamma temmut. Ar taggara, tufa-d tikti amek ara taweḍ ɣur-s. Tessames akk udem-is armi ur tettwaɛqal, terna tɣumm tafekka-s s ijerbuben am temɣart-nni yeznuzun taɛeṭṭart. Simi tewweḍ s amkan, ar tɛecciwt anda tella teslit n udfel, tessuli taɣect-is teqqar: "Anta ara yaɣen tiɣawsiwin n lɛali? Agusim, taẓult, lǧuz, ttkaḥul, imesyasen, timengucin, imessaken. Znuzuɣ anagar tiɣawsiwin n lɛali i tullas. Tin ur nuɣi, wellah ar d ad tendem." Akken kan tesla teslit n udfel i ṣṣut n temɣart, tuzzel ar ṭṭaq ad twali, tessawel: "Azul fell-am a tamɣart! D acu-tent akka tɣawsiwin-nni ara teznuzuḍ?" "Ayen znuzuɣ, d ayen kan i m-ilaqen a tuzyint, anagar tiɣawsiwin n lɛali si kul ṣṣenf." Tebbeɣ afus-is ar tqecwalt-nni ideg llant tɣawsiwin, teddem-d taḥaccit n lxiḍ idelgen s yiniten, tesneɛt-as-tt akken ad twali. "Ah, d tamɣart taɛeṭṭart," i tenna teslit n udfel, "meɛna ur tt-ttaǧǧaɣ ara ad d-tekcem. Ad ldiɣ kan ṭṭaq-agi ad waliɣ d acu i teznuzu." Teldi-yas ṭṭaq, tessaked akken ad taɣ fell-as taḥacit-nni m yiniten ara tɛelleq di temgerḍt-is. "A yelli tabiḥant, ay acki-kem! Aẓ-d ɣer da, ad m-tt-qqneɣ, ad twaliḍ ay acḥal ara ternu fell-am." Tislit n udfel, s nneyya-s, tuẓem ɣer temɣart, tezzi-yas s uzagur akken ad s-teqqen taḥacit-nni amek ara ternu fell-as. Maca tamɣart tamcumt tesɛedda s temɣawla taḥacit-nni n lxiḍ am yicidi di temgerḍt n teslit n udfel, syin tebda deg-s azeyyer d uɣeyyez armi s-yeḥbes nnefs, teɣli deg wagens amzun temmut. "Hatah, yewweḍ-d wass-im a tuzyint," i tenna temɣart s teḍsa. Ur tekki ula d dqiqa dinna, imir kan teṭṭef iḍarren-is i trewla. Tameddit, mi d-kecmen sebɛa-nni wunkiben s axxam, tewwet-iten lwexda mi walan tislit n udfel teẓẓel di lqaɛa amzun temmut. Zdin iɣallen-nsen, sɣamen-tt-id, simi walan d axnaq i tettwaxneq, ɣawlen, gezmen-as icidi-nni izeyyren tabuɛcict-is, dɣa seg yimir-nni la s-d-ittuɣal nnefs cwiṭ cwiṭ. Simi ḥṣan wunkiben ayen i d-iḍran i teslit n udfel, nnan-as: "Taɛeṭṭart-agi ixedmen akka, mebla ccek d tagelliḍt, tameṭṭut-nni n baba-m tamcumt i inudan fell-am ad kem-tneɣ. Ihi, sel-aɣ-d mliḥ. Sya d tasawent, ɣur-m ad teldiḍ tawwurt i umdan nniḍen ma yella ulac-aɣ dagi." Tameṭṭut-nni tamcumt, simi tewweḍ s axxam, testeqsa lemri-ines, tenna-yas: "A lemri-inu uḥdiq, aɛziz, ttxil-k, ini-yi-d dagi di tgelda, anta tameṭṭut akk i icebḥen?" Am tannumi, yerra-yas-d lemri-ines imseḥḥer: "Massa tagelliḍt, dagi di teɣremt n ugellid ulac tin d-ikkan nnig-m, maca tislit n udfel dihin deg udrar izedɣen sebɛa wunkiben, tif-ikem ccbaḥa ma drus agim n tikkal." Din din tbedd am uzeqqur, amzun yeḥbes wul-is aḥbak, simi tesla belli tislit n udfel temneɛ si lmut i tikkelt tis snat. Tikkelt-a, txemmem daɣen ad d-taf tiḥila nniḍen deg ur teslak ara si lmut. Temmekta-d belli tessen ad tessexdem isufar d iɛeqqaren n tekrura n imhergiwen, wid mu qqaren les sorciers. Tusa-yas-d tekti s aqerru, texdem tisrit, tger deg uglan-ines iɛeqqaren n ssem. Syin, tḥelles iman-is s ijerbuben am temɣart yeznuzun taɛeṭṭart, maca s wudem nniḍen ixulfen amezwaru. Telḥa, tedda lweḍya terna idurar armi tewweḍ ar tmezduɣt n sebɛa-nni wunkiben. Tqerreb ɣer tewwurt, tebda aɛeggaḍ. Aql-i wwiɣ-d tiɣawsiwin n lɛali, anta ara yaɣen? Imessaken, timengucin, timesyasin, agusim, aḥmimuc, tiseryin, lamriwat. Tislit n udfel tessaked-itt si ṭṭaq, tɛeggeḍ fell-as. Ɣas ruḥ syin, ur ttaɣeɣ, ur leddiɣ tawwurt i yiwen. Ɣas ur tuɣeḍ ara, meɛna tzemreḍ ad twaliḍ s wallen-im. Ulac win ara iḥettmen fell-am ad taɣeḍ, i s-terra temɣart-nni tamcumt. Tessenser-d si tqecwalt-is timceḍt-nni umi terra ssem, tessenɛet-as-tt ar ṭṭaq ad twali. Tislit n udfel werǧin twala tisrit icban tinna, teɛjeb-as ayendin, akken ad tserri yis imezran-is iɣezfanen yeɣman. Teldi-yas tawwurt akken ad taɣ fell-as yiwet. Ẓẓel-d a yelli taqerruyt-im, am sriɣ cwiṭ amzur-im, ad twaliḍ amek ara d-iffeɣ, i s-tenna temɣart-nni taɛeṭṭart. S nniya n tqerrurt meẓẓiyen, tislit n udfel, war ma txemmem, teǧǧa tamɣart tamcumt texdem ccɣel-is, akken kan d-yerr timceḍt-nni deg imezran-is, ssem-nni yebda ixeddem. Ikeččem di tfekka-s, tagruṭ meskint teɣli ar lqaɛa, texbabeḍ am tin immuten. Hatah, iwweḍ-d wass-im a tuzyint, i tenna temɣart s teḍsa. Ur tekki ula d dqiqa din, imir kan teṭṭef tarewla am tikkelt tis snat. Ass-nni, ur iɛeṭṭel ara yeɣli-d yiḍ, mi d-kecmen wat uxxam unkiben. Simi walan tislit n udfel teẓẓel di lqaɛa am tikkelt izrin, imir kan meyyzen ar tmeṭṭut n baba-s, tagelliḍt ittgallan deg-s s lmut. D zzher i tesɛa. Mi nudan, ufan tislit-nni yeččuren d ssem. Akken i tt-id-sensren seg imezran-is, tislit n udfel tuɣal-d ar yiman-is amzun kra ur yeḍri yid-s. Teḥka-yasen-d tadyant amek tella. Am tazwara, berran deg-s wunkiben ur tleddi tawwurt i yiwen, amar kra i d-iḍerrun yid-s nutni ulac-iten. Tamɣart-nni tamcumt, simi tewweḍ s axxam, testeqsa lemri-ines, tenna-yas: A lemri-inu uḥdiq, aɛziz, ttxil-k, ini-yi-d dagi di tgelda, anta tameṭṭut akk i icebḥen? Massa tagelliḍt, dagi di teɣremt n ugellid, ulac tin d-ikkan nnig-m, maca tislit n udfel dihin deg udrar, izedɣen d sebɛa wunkiben, tif-ikem ccbaḥa, ma drus agim n tikkal. Simi tesla tgelliḍt imeslayen n lemri-ines imesḥerruren s skiddib, termamez tfekka-s seg yisiḍ d tismin. Teṭṭef isuɣan tenna: Issefk tislit n udfel ad temmet, a lukan ad teglu s leɛmer-iw. Tikkelt-a, tagelliḍt teḥbes iman-is deg yiwet n texxamt werǧin ikcim yiwen. Dinna i tedɛa deg usewjed n yiwen uxaluḍ akruran n ssem, u win ara t-iɛerḍen ad immet. Thegga-d yiwet n tetteffaḥt d tazeggaɣt, tewwa. Tesseɣlay-d aldayen si ccihwa n tiṭ tt-iwalan. Teḍla-yas asafar-nni n ssem, dɣa teqqel tettemcɛul ugar n wakken tella. Maca win ara yebbin kan deg-s tubbit, d lmut i t-yettraǧun. Simi tessuli temcumt leḥtuf irzan tatteffaḥt, ha-tt-an Tesseɣma taglimt n wudem-is am temɣart. Terna llebsa n tfellaḥt. Syin teṭṭef abrid-is am tazwara, tezger iɣeẓran, lweḍyat, idurar, metwal tamezduɣt n sebɛa wunkiben. Simi tesṭebṭeb di tewwurt, tislit n udfel tḍall-d si ṭṭaq, tenna-yas-d: "Ur ttaǧǧaɣ yiwen ad d-ikcem s axxam, akka i d iyi-weṣṣan wunkiben." "Ur d-cliɛeɣ ara, nekkini bɣiɣ kan ad sellkeɣ titteffaḥin-agi i d-wwiɣ, ad kkseɣ taɛkumt ɣef yiri-w. Iyya-d a yelli, ad m-fkeɣ yiwet, ɛreḍ-itt ad twaliḍ acḥal ẓidet. Iban kan werǧin teččiḍ tteffaḥ am wagi." "Ala, tanemmirt, ad am-ibarek Rebbi," i s-terra teslit n udfel. "Ur issefk ara fell-i ad ṭṭfeɣ taɣawsa ara d-ikken seg ufus n uberrani." "Yeɛni tugadeḍ rriɣ-as ssem? Hatah, tatteffaḥt i m-ihwan, ad m-d-fkeɣ seg-s, taqecwalt-inu teččur. Sdat-m ara ččeɣ yiwet, sikked-d ɣur-i." Tislit n udfel, simi twala tamɣart tebbi yiwet si tetteffaḥin-nni, tettu iman-is, teldi-yas ṭṭaq. Tagelliḍt, yuɣ lḥal, teẓẓel-as tatteffaḥt-nni tazeggaɣt tameqqrant akken ad tt-teɛǧeb. Tislit n udfel iɣli-d uqlal-is. Teṭṭef-d tatteffaḥt-nni, akken kan tedrem deg-s tewwi-t, tečča-tt, taẓawalit teɣli ar lqaɛa lexbar. Ur d-truḥ ara tgelliḍt syenna armi tessamen belli tarbibt-is, tislit n udfel, dayen tessufeɣ tarwiḥt. Syin, terra-tt i ukeɛkeɛ, teḍsa, tenna: "Ha tacebḥant am udfel, d tazeggaɣt am idammen, d taberkant am iselwan. Tawaɣit n tikkelt-a, unkiben ur ttizmiren ara ad m-d-rren tudert." S nnehta n lferḥ i tewweḍ s axxam, ur tesɣam ara maḍi iman-is, teɛna lemri-ines s iseqsiyen. "A lemri-inu uḥdiq, aɛziz, ttxil-k, ini-yi-d, dagi di tgelda, anta tameṭṭut akk i icebḥen?" Am tannumi, yerra-yas-d lemri-ines imseḥḥer, yerna yekkes-as lḥir. "D kemm i d tucbiḥt, i d tumliḥt di tmurt kamel, a Massa tagelliḍt." Armi d tura i tt-id-yuɣal ṛṛuḥ, ithenna wul-is. Ar tmeddit, mi d-kecmen wunkiben seg uxeddim, ufan tislit n udfel teḍleq deg wagus, maca tikkelt-a ulac akk deg-s nnefs, dayen iffeɣ-itt ṛṛuḥ. Zdin wunkiben iɣallen-nsen, refden-tt amar ad afen kra n tɣawsa i tt-isemmemen am tikkal yezrin. Ɛerran-as iceṭṭiḍen, mecḍen-as amzur, rnan cucfen-as merra tafekka s waman n tala, akken xeddmen i win yemmuten uqbel ad t-awin s aẓekka. Maca tikkelt-a, kra xedmen ur d-irri aqnuc. Dayen temmut tucbiḥt-nsen. Unkiben di sebɛa yid-sen, zzin-as-d sya u sya, smiṭṭiwen fell-as lqidar n tlata wussan. Simi dayen uysen, meyyzen ad s-ɣzen aẓekka ad t-meḍlen. Maca taksumt-is ur tbeddel ara, amzun d iḍes kan i teṭṭes. Ccbaḥa-ines akken i teqqim tettlejluj, temlel n teglimt, tezweɣ n tcenfirin d twejjatin, tebrek n ucebbub. Win ara tt-iwalin akken, ad iskiddeb iman-is belli temmut. Tiwejjatin nnernant tezweɣ ugar. Meyyzen wunkiben gar-asen nnan: "Ccbaḥa am tagi ur tuklal ara ad tt-yečč wakal." Uɣalen ufan-d ṛṛay nniḍen, bnan-as asenduq n jjiǧaǧ, gren-tt deg-s, dɣa tafekka-ines tettban-d sya u sya. Rnan uran isem-is ɣef leḥnaḍ n usenduq s isekkilen n wureɣ-nni i d-ssekfalen yal ass deg udrar. Tislit n udfel tella d tageldunt. yelli-s n ugellid. Syenna, ssulin asenduq-nni ar tqacuct n udrar ɣef yettsenni udfel. Dɣa, seg wass-nni ttɛassan fell-as nnuba watmaten unkiben. Ula d iɣersiwen izedɣen tiẓgi-nni ur cuḥḥen ara leɣben-nsen fell-as. Dɣa, si lɣiḍ i ten-tɣaḍ, usan-d ad run ɣef tfekka-s. Ruḥen-d d tirebbaɛ ad tt-walin, ama d igḍaḍ n igenni, ama d iɣersiwen n lqaɛa. Amezwaru d-irsen taneqbalt d Imiɛruf, yerna-d lbaz, taninna, tasekkurt d wiyiḍ. Syin akkin, ttawḍen-d kra kra, tizerzrin, iwtal, icbirduyen, tidɣaɣatin, iḍaraɣen. Merra iɣersiwen-agi zzin-as-d s wul n lɣiḍ ikufren d leḥzen. Ddeqs i teqqim tfekka n teslit n udfel deg usenduq, dihin deg udrar, war ma ibeddel deg-s kra. Taksumt-is akken i teqqim d tareḍbant, amzun ur temmut ara. Simmal tettban-d d tacebḥant, d tazeggaɣt am yidim deg udfel. Icebbuben-is ɣman s tebrek amzun d iselwan, ttemculluɛen am leḥrir, amzun tesseɣzef kan tanafa. Yiwen wass deg wussan, ataya yiwen ugeldun iwumi yeɛreq ubrid di teẓgi, ikka-d tama n tmezduɣt n wunkiben, insa ɣur-sen. Deg yiḍ-nni, ḥkan-as-d wunkiben tadyant iḍran d teslit n udfel. Azekka-yin tanzayt, iwweḍ armi d asenduq-nni deg teẓẓel tgeldunt tislit n udfel. Yezzi-yas-d sya u sya, yewhem di ccbaḥa i s-yefka Rebbi. Yerna yessaked, yeɣra ayen yuran fell-as s isekkilen imeqqranen n wureɣ. Imir kan, yezzi ar wunkiben, yenna-yasen: "Ttxil-wet, anfet-iyi ad awiɣ asenduq-agi, s lebdil n wayen tebɣam, d aṣurdi neɣ d ayen nniḍen. Ma yehwa-yak, awi-d akk leɣni n ddunit, ur tettizmireḍ ara ad taɣeḍ fell-aɣ tislit n udfel." I s-rran wunkiben: "Tagi d ayla-nneɣ." "Ttxil-wet, fket-iyi-tt," yettḥellil deg-sen ugeldun. "Werǧin ẓriɣ di tudert-iw ccbaḥa n tallest icban tagi. Ad iddu leɛmer-iw fell-as. Ɣas d awali kan ara tt-ttwaliɣ, ččiɣ, swiɣ, ṛwiɣ. Ad ssiḥenneɣ fell-as amzun d taɛzizt-iw yeddren. D nettat kan ara yilin d ṛṛuḥ ɣlayen fell-i di ddunit." Unkiben ibiḥanen, simi slan s imeẓẓuɣen-nsen awalen n lɛali n ugeldun, ttwaqenɛen, dɣa qeblen, fkan-as asenduq-nni. Imir kan, ageldun issawel i yiqeddacen-ines, usan-d refden asenduq-nni ɣef tuyat-nsen. Cwiṭ akka, mḍerkalen iḍarren di tikli, acku yiwen ufurk ineggeḥ-d asenduq-nni si tama ufella. Dɣa, d ayen i yessembawlen tislit n udfel daxel n usenduq. Tewwi-ten-id tteffaḥt iweqɛen di tgerjumt-is, teffeɣ-d ɣer berra. Terra-tt-id am wakken i tt-tečča. Din din, tuki-d seg yiḍes n tmettant, tuɣal-d ar tudert. S yiwen ufus, teldi-d tadimt ufella n usenduq, tejbed abuffiḥ n ubeḥri asemmaḍ, yuɣal-itt-id ṛṛuḥ. Tuɣwas: "Ay a Rebbi ameɛzuz, anda aql-iyi?" "Aql-akem ar tama-inu, ur ttaggad ara," i s-yerra ugeldun s ucmumeḥ. Uqbel ad s-d-iḥku tadyant i s-d-iḍran, ikna ɣur-s, issuden-itt-id si tqemmuct. Dɣa, seg yimir-nni, tennerna leḥmala-s. Ikemmel, yenna-yas: "Ḥemmleɣ-kem am leɛmer-iw. Ulac tin ara d-ikken nnig-m di ddunit-a. Iyya-d, ad tedduḍ yid-i ar teɣremt n baba. Bɣiɣ ad tuɣaleḍ d tameṭṭut-iw." Tislit n udfel, kecmen-as iḥulfan n imeslayen i s-yenna ugeldun, dɣa s tferriḥt i teqbel tedda yid-s. Am tin igullen teḥnet, kra texdem tgelliḍt tamcumt, ffɣent-as tirga mxalfa. Seg wakken ur teẓri d acu ara texdem, teɛzem ur tettruḥu ara ar tmeɣra. Maca tismin-nni inebbcen deg wul-is, ḥettment fell-as ad truḥ ad twali amek tga ccbaḥa n tgelliḍt tamaynut. Simi tekcem ar tzeqqa deg llan inebgawen, din din teɛqel tislit n udfel. Imir kan, tugdi-nni tt-ikecmen, terra-tt teqqur am uzeqqur deg umkan-is. Lhiba-nni n tgelliḍt i tesɛa teqqel tettwarez, ambiwel ulac. Maca ur teḥṣi ara d acu i tt-yettraǧun, acku at uxxam heggan-as tiqebqabin n wuzzal, gren-tent di tmes la ttizwiɣent. A lemri-inu aɛziz, ucbiḥ, ttxil-k, ini-yi-d, anta tameṭṭut icebḥen akk dagi di tmurt? Ala a Massa tagelliḍt, mačči d kemm i icebḥen akk di tmurt. Ha-tt-ah, wali-tt-id mliḥ, d tabiḥant-agi, ma ur tt-tessineḍ ara, tagi ssawalen-as tislit n udfel. Tarbibt-nni-inem i tenfiḍ ɣer teẓgi n lewḥuc, ih. Yah, akka, iṣar mačči d nekk, ha-tt-an ihi. Rnan wwin-d tiɣemdin, sersen-tent sdat-s, ḥettmen fell-as ad tent-tels, ad ternu ccḍeḥ. Akka i teḍra yid-s, iḍarren-is ttenfufuden, tettnekkiz yis-sent armi tessufeɣ ṛṛuḥ sdat n yinebgawen-nni. Kra yellan din d inebgi, yeqqat wul-is, acku ḥṣan akk s ccum d txidas i texdem i terbibt-is tislit n udfel yuɣalen ass-a d tagelliḍt. Ih, akka i yella deg wawal. Ṭaf, ṭaf, tin n Ṛebbi tettaṭṭaf. Ad buddeɣ tamacahut-agi merra i tnelmadin d yinelmaden imaziɣen iḥemmlen tameslayt-nsen. U ssarameɣ d ayen ara d-irsen ɣef lxaṭer-nsen. Ad tt-fehmen s tefses s usenned n tugniwin i d-nger deg-s. Am wakken daɣen ad snemmreɣ s waṭas ameddakel-iw Rabaḥ Muḥend Sɣir, i d-yefkan afus n tallelt i useggem n tugniwin akked usidef n ṣṣut-inu i usiwel n tmacahut-a segmi tebda armi tekfa. Mebla ma ttuɣ tussnawant Cahinaz Caɛban, i d-yefkan cwiṭ di ṣṣut-is deg umkan n tgelliḍt.